kɛ nhiam, kä naath tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö South Sudan ŋuɔ̱t ɛn kä mɛn ɣöö kɔk kɛn pua̱nykiɛn rɛy wec. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn lat kɛ prostitution kɛ jɛ, ce̱tkɛ ciaŋ lɛra rɛy wec. Ɛn ŋuɔ̱t ɛn ca ka̱m kɛ kiɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n, ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Bi lɛr tin kɔn ba nuŋ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua mal a jek kɛ pɛth. Banɛ cu rɛy lɛr mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ mi nyuɔ̱ɔ̱n cär naath rɛy wec kä South Sudan. Kä mɛn nyuɔ̱ɔ̱n cär naath ɛ nhök kä ɣöö bi mɛn pua̱nykiɛn, bi kɛn kɛ kɔakä yio̱w. Ɛn ɛmɔ yɛrɛ nɛy ti ŋuan, yɛrɛ gua̱r nyiɛɛt, kɛnɛ mɛn, rɛy wec, kä Juba, kɛl mi ca jek ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö ciek kiɛ nyal mi kɔk puɔ̱nydɛ kɛ yio̱w. Ca lat ɣöö wä kɛn kɛ mi rep kɛn ro̱diɛn, a ci kɛn ŋuŋ ni ro̱diɛn. Gua̱r nyiɛɛt tin tɔatni kɛnɛ mɛn tin kɔn ci da̱k kä cɔwkiɛn. Ca lat ɣöö lät kɛn ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ rɛy wec, kä Juba. Ɛn täämɛ ci kɛn ciaŋ lɛr ɛn nɔmɔ luɔc, kä cäŋ däär. Kɛ gua̱a̱th ëëdan la kɛn ɛ lɛt kɛ wäär, bikɛ duelkiɛn bi kɛn kɛ lɛp kä bi raan bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ wut dueelɛ kɛ yio̱w, gua̱a̱th ëë wal. Ɛn täämɛ, cikɛ lɛ te guänh tëë kɔn tëë ci ca guic dee kɛ te thi̱n, ca lat ɣöö kɛn, ci kɛn wä kɛ mi rep kɛn ro̱diɛn, kä tɔ̱ɔ̱c kɛn kɛ wuni kɛ yio̱w rɛy oteli kiɛ gua̱n thi̱n kɔn tin, la naath ɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n kiɛ lo̱cni. Ca lat ɛn ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ɛn te thi̱n, kɛ kui̱ lëëri, ca lat i̱ thilɛ kɛ riɛk, mi thop kɛn, thol bok kiɛ taxation ni da̱a̱n ɛn go̱rkɛ. Thol bok mi thop kɛn ɛ lo̱ luny kɛn kumɛ, luny kɛn ɛ yio̱w kiɛ käm kɛn ɛ yio̱w. Ko ca guic ɛn ɣöö ɛn lëër rɛy wec kä South Sudan jɛn ɛ kɛl mi no̱o̱ŋ naath yio̱w. Ca guic ɣöö mi thop raan thol bok ɛmɔ kiɛ thop ɛ yio̱w ɛn tax dan la go̱rkɛ. Ca guic ɣöö thilɛ riɛk dee kɛ lät, kɛ jɛn ŋuɔ̱t ɛmɔ. Ɛ ruac ɛmɔ jakä ji̱ wec, kä tekɛ rual kɛ ɣöö ɛn South Sudan. Ca nhɔk ɛn ɣöö dee gua̱r nyaal, dee jɛ nɛn kiɛ ciek, dee jɛ nɛn ɛ kɔk ɛ puɔ̱nydɛ kɛ yio̱w. Ɛ ciɛ mani, ɛ cäŋ naath tɔ̱ bä cikɛ ciɛ mani, dee kɛ gaak kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ci nɔmɔ, cɛ thil. Cäŋ ŋäcɛ jɛ ɣöö ɛ jɛn nyɛ ŋuŋu nɔmɔ, mi kɔk puɔ̱nydɛ mɔ, ca lat ɣöö ci ciaŋ mi cɛ thil la raan ɛ bit. Ca lat ɛn ɣöö mi luäŋ nyal kiɛ ciek, ɛn da̱a̱n ɛn go̱r ɣöö bɛ puɔ̱nydɛ bɛ jɛ kɔak, mi luäŋ rɔɔdɛ yio̱w tin kɔn tin derɛ thop kumɛ kiɛ tin go̱r kumɛ kɛ. Ko ca lat ɣöö ɛn sex worker cikɛ thi̱n kɛ naath kɔn kɔak pua̱nykiɛn. Ɛ lo̱ tëë ŋuɔ̱tni bä mi thop raan thop ɛ thol bok kiɛ thop ɛ yio̱w, ca guic ɣöö nɛy tɔ̱ bä dee kɛ lät. Dee raan derɛ thukdɛ derɛ jɛ lɛp, derɛ jɛ la̱a̱t ce̱tkɛ thukni kɔ̱kiɛn. Ca lat inɔnɔ ɣöö dee kɛ lät ɛ kumɛ. Ca lat ɣöö kɛ gua̱a̱th ëë la mɛn kɛnɛ gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni thi̱n wal, rɛy wec kä Juba. Kiɛ gua̱a̱th ëë la kɛn tɔ̱ɔ̱c thi̱n kɔk kɛn pua̱nykiɛn, ba kulɛ moc kɛ yio̱w. Ca lat ɣöö ɛ tuɔɔkä kɛ ruɔ̱n 2025, ɛ wä kä ruɔ̱n 2011, ëë bi South Sudan bɛ independence bɛ kulɛ jek kɛ jɛ. Ca lat ɣöö gua̱a̱th ëëdan in la kɛn lät thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn ca kulɛ cɔl i̱ Doctor John Garang Museum, jɛ la kɛn lät thi̱n ɔ, kiɛ Freedom Square. Jɛn gua̱a̱th ëëdan in la ria̱r la kɛn tekɛ duel thi̱n, ti kɔk kɛn rɔɔdiɛn thi̱n. Kä kɛn ria̱r ɛ tɔ̱ kiɛ kɛn naath kɔn kɔak ɛ pua̱nykiɛn. Gua̱a̱th ëëdan, ci South Sudanese ni ci kɛn thi̱n. Nɛy tëë kɔn tëë kɔak ɛ pua̱nykiɛn kɛ Uganda ni kɛnɛ Kenyan kɛnɛ do̱r in kɔ̱kiɛn tin kɔn in go̱r kɛn yio̱w. Kɛ rɛy wec ki East Africa ɛn nath in kɔn kuak pa̱nykiɛn cɛ mat. Cua cu nöŋ bä rɛy wec kä South Sudan la kɛɛl ɣöö yɛ ŋuɔ̱t kiɛ duɔ̱ɔ̱r. Duundɛ ɣöö ca jɛ kula lat kɛ duundɛ ɣöö tekɛ duël ɣöö kɔk kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ɛn Freedom Hall kiɛ Freedom Square, gua̱thdan ti Doctor John Garang Museum thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛn gua̱th ëëdan lɛ kɛn lɛth thi̱n ɛ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2005 a wä kä ruɔ̱n 2016 ca jɛ lat inɔ. Mëë ca jɛ ben wä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ cakɛ wi̱c thi̱n. Cikɛ wä kä guäth tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö ce̱tkɛ Jebel Suk, thiekɛ National Security. Ca lat bä ni ɣöö National Revenue Authority in Jebel, Gumbo Suk, kä Juba Bridge, kiɛ gua̱thdan ti kubri thi̱n, min ti kä Juba Bridge. Ca lat ɣöö Shirkat Market Town, ca lat ɣöö Tɔŋ Piny, Amarat Custom Market in the Government Hub. Kɛn guäth ɛ ti kɛn guäth ɛn kɔn tiɛn te naath ɛn kɔn kɔak pa̱nykiɛn, kɛn guäth ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ci naath kulɛ thiec ni ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi lɛl kumɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ? Bɛ ŋot wëë kɛ wä nhiam bä, kɛ ɣöö bi kɛn naath ɛn kɔn kɔak pa̱nykiɛn bi kɛn kɛ jakä ɣöö bikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi yɛr wec. Ɛn riɛr kiɛ kɔŋ ni ran kɛ puɔ̱nydɛ, naŋ ɛ gua̱a̱r kiɛ nyier tin tɔ̱a̱ni kɛ ɣöö cikɛ bi gɔ̱a̱r. Kä bi kɛn kɔak ni pua̱nykiɛn kɛ ɣöö jek kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p mi thia̱k thia̱k kɛ ɣöö bi raan bɛ yio̱w bɛ kɛ jek. Kä nɔmɔ yɛrɛ mi dee raan jek ɣöö run kiɛ future ciek ɛmɔ kiɛ nyamɔ. Kɛ ɣöö kɛn nath tɔ̱tɔ̱ run, mi cɛ raan tuɔɔk ɛmɛth, bɛ kɔaŋ bɛ jɛ math, kä bɛ math kɛ tap ɛn guäth ɛmɔ, bi ciaŋ ɛn daanɛ dɔ̱ŋ derɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ jɛ run bɛ cu thɛl, bɛ cu cieŋ ni wi̱i̱ car. Kɛn tɔ̱ wa yɛr kɛn wec South Sudan, kɛn nath in kɔn la mɛn kiɛ kä gua̱a̱r. Mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee kumɛ derɛ guic thi̱n ɛ nyɔk, mi dee wec derɛ tekɛ riar ti kɔak pua̱nykiɛn. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot kä wec South Sudan mi ka̱n mi nɛn ni wal duŋni ɣöö ca jɛ nyuɔ̱th South Sudanese ɛ lo̱ wä naath kɛ mi rep kɛn rɔɔdiɛn tämɛ kä mɛn kɛnɛ gua̱a̱r in kɔn i̱ da̱k kä cɔwkiɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ duɔ̱ɔ̱p mi yɛr wec, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ ko̱r ti ŋuan ti tɛɛr kɛn kɛ gua̱thni tin ti mɛn tin kɔn kiɛ gua̱a̱r nyier tin kɔn kɔak pua̱nykiɛn thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ kulɛ lät mi kɛ naath ti ca nhɔk ɛn ɣöö bikɛ lät, ca guic ɣöö dee kä gaŋ ɛ kumɛ, kɛ ɣöö mi ca ka̱n naath ti ca jakä ɣöö bikɛ operate kiɛ bi kɛn la̱tdiɛn bi kɛn la̱t rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣöö cakɛ dee pi̱em kä cakɛ bi näk kiɛ ci raan cɛ bi bath, ca raan bi abduct kiɛ ca bi kidnapped kiɛ gua̱th kɔn ɛn ba ji̱ pɛc ram mi kueckɛ. Dɔ̱ŋ ba ji̱ math kɛ kuaŋ, ba ji̱ wä jek ci li̱w, kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kɛn kɔn tuɔɔk. Kɛn ti dee kumɛ kɛ gaŋ, mi kɛ naath ti cɛ guic ɛn ɣöö bikɛ lät kiɛ bikɛ a laat kɛ duɔ̱ɔ̱p in jiääk ɛn da̱a̱n ɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ci kɛn dee lät kɛ jɛ. Kɛ rik in kɔn tin jiäk ɛ naath in kɔn kɔak pua̱nykiɛn ca lat ɣöö kɛ rik ti ci gɔw. Dee kumɛ derɛ guic thi̱n, mi kɛ naath cɛ nhɔk ɛn ɣöö bi lät, lo̱ kɔk kɛn pua̱nykiɛn, kiɛ kɔk kɛn min ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ɛn Juba cɛ tekɛ ri̱w mɛn ti ŋuan kiɛ gua̱a̱th ti ŋuan ti jɛn wi̱i̱ni ti go̱o̱l, ti wa pua̱nykiɛn wa kɛ kɔak. Cäŋ jiɛn bä kä rɔadu thilɛ ciɛ mɔri ci wä rɛy wec kä Juba bi rɔɔdu jek ram mi di̱i̱t mi tekɛ yio̱w. Ba ji̱ wä moc kɛ yio̱w dɔ̱ŋ bia yio̱w tɔ̱ jɛn jɛ ram ɛmɔ. Run bia dak bi lo̱ kä raradiɛn kɛ ɣöö kɔk ni puɔ̱nydu ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca guic jɛ wä ciaŋ mi jiääk mi ci rɔɔdɛ lot, kɛ kui̱ nɛn in kɔn ti la gua̱a̱r. Cɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cɛ wi̱i̱kiɛn cɛ kɛ yar, kä cɛ gua̱a̱r nyiet ti tɔ̱a̱ni bä cɛ kɛ do̱p bä bikɛ a riar kiɛ bikɛ ti wi̱i̱ car bikɛ jiɛn rɛy dho̱rkiɛn kɔn kɛ tekɛ thi̱n, kiɛ bi mɛn bä bikɛ däk kä cɔwkiɛn kɛ ɣöö naath in kɔn tekɛ yio̱w rɛy wec kä Juba. Kɔakɛ gua̱a̱r kɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛ tɛth luaac kä ruaadɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛ gua̱a̱th in ben ba i̱ wi̱i̱ päl bi wä wä kiɛ ba i̱ wi̱i̱ kuɛn bä ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ run bi nyɔk jal bi locni bi loc wi̱i̱ car. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca wee nɛy ti kɔn yar kɛ naath kɛ naath kɔn ria̱ŋ ria̱ŋ tin kɔn tin ku gua̱a̱r ku kɛn lɛ kɔk kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Tɔ̱tɔ̱ wa kɛn kɔn in ca guic kɛ ɣöö nath in kɔn in tekɛ yio̱w kiɛ ria̱ŋ ria̱ŋ te rɛy wec kä Juba. Kɛ nath in kɔn in yar kɛ South Sudan kiɛ nath in kɔn tin jakä gua̱a̱r kiɛ mɛn kɛ ɣöö bikɛ riɛɛr kiɛ bi kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn kɛ kɔak. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n diɛn liŋ. Kä ŋuɔ̱t kɔn ca yiath piny ca guic ɣöö mi ɛ ram mi nhɔk ɣöö kɔk rɔɔdɛ bɛ warɛga yi̱k ka̱m raar, warɛga mi nyuuth ɣöö jɛn ram mi kɔk puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bɛ yi̱k tekɛ thol bök mi lunyɛ kumɛ. Cäŋ ca jɛ lɛ kɛp bɔni nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n diɛn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ dee kul thiecdä kula wä nɛnɛ. Derɛ gua̱a̱n ɣöö dee wec derɛ tekɛ ria̱r, bikɛ lɛp tekɛ duël ti ca guic i̱ duël kiɛn ŋän tɔ̱. Guic yɛn ɛ di gua̱a̱n ɣöö dee wec derɛ tekɛ naath ci tɔ̱tɔ̱ni ti kuak pa̱nykiɛn kiɛ ciaŋ mi cɔr lut kiɛ ciaŋ mi jiäk. Kɛ ŋuɔ̱n mi tëëdi mi jak raan ko bɛ puɔ̱ny bɛ jɛ kɔak ɔ kä naath kɔn la mɛn. Ci kɛn car ko ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi mɛn jakä bikɛ thil dho̱r ti bikɛ te thi̱n kɔ ci kɛn bi lɛ cieŋ kɛɛl kɛ cɔɔkiɛn. Kä nath in kɔn tin tekɛ yio̱w, guic kɛn ɛ diɛn ɣöö bi kɛn mɛn bi kɛn ka kɔk kɛ run, bi kɛn kɛ lo̱k kiɛ bi kɛn kɛ päl kɛ duɔ̱ɔ̱p ko ti kɛn kɛ yio̱w. Ɛn nath kɔn tekɛ yio̱w kɛ nath kɔn la riɛk kɛ nath in kɔn tin thil yio̱w. Jɛn lɛ da̱a̱n in liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.